Хайбулла районының урман зонаһына ҡараған ауылдары тәбиғәттең матурлығы, тауҙарының бейеклеге, йәмле һаҡмар һыуының таҙалығы менән генә түгел, бында йәшәгән халҡының уңған, дәртле, берҙәм булыуы менән дә айырылып тора. Бөгөн дә был төбәк матурлығы менән күңелде арбай, кешеләренең алсаҡ, дәртле булыуы һоҡландыра. Ә инде Оло Әбеш биләмәһенә ҡараған Бәләкәй Арыҫланғол ауылы республикала иғлан ителгән Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашырға теләк белдерҙе. Әйткәндәй, Бәләкәй Арыҫланғолдо халыҡ телендә Вәзәм тип йөрөтәләр. Район үҙәгенән 75 саҡрым алыҫлыҡта урынлашҡан Вәзәм донъянан һис тә артта ҡалмаған. Ауыл күркәм, урамдары иркен, йорттары матур, кәртә-ҡураларында ишле мал-тыуар, йылҡы, ҡош-ҡорт үрстәләр. Ирҙәрҙең күбеһе ҡырҙа эшләй, ә ҡатындары аҡ ризыҡ етештереп һатыу итә, шәл бәйләй, бала ҫыуа, кейеҙ баҫа. Ғөмүмән, бында тик ултырған кеше юҡ. Кемдер эшҡыуарлыҡҡа тотоноп ағас эшкәртә, йәшелселек менән шөғөлләнә. Бөтәһе 206 хужалыҡта 306 кеше йәшәй. Социаль объекттарҙан ауылда клуб һәм фельдшер-акушерлыҡ пункты бар. Үҙ көстәре менән төҙөлгән мәсеткә йылылыҡ ҡына үткәрергә ҡалған. Матур ғаиләләр менән дә дан тота ауыл. Бер бәләкәй генә ауылда ата-әсә наҙынан мәхрүм ҡалған 10 балаға 4 ғаилә йөрәк йылыһы бүләк иткәндәр. Улар оло хөрмәткә лайыҡлы изге йөрәкле кешеләр. Ауылдың иң өлкән кешеһе 90 йәшлек Рәшиҙә Әхмәтова, ә иң бәләкәстәре яңы ғына донъяға килгән игеҙәк ҡыҙҙар Гөлйә менән Юлия, Фәниҙә менән Илнур Мөхәмәтйәровтәрҙең ишле ғаиләһенә ҡот, йәм өҫтәп шатландырҙы. Күп балалы 3 ҡатын әсәлек даны миҙалы менән бүләкләнде. 4-5 балалы 7 ғаилә бар. Ауылға ҡот һәм йәм биреп ултырған берҙән-бер социаль объектта, йәғни клубта мәҙәни тормош көрләй. Заманса ремонтланған яҡты, йылы клубта һәр теләүсе бәләкәстән алып оло йәшкә тиклемгеләр шөғөлләнә. Рәхәтләнеп сығыш яһар өсөн 3 бейеү түңәрәге, 2 вокаль, драма түңәрәге, халыҡ инструменттары, фольклор коллектив, Ағинәйҙәр клубы, халыҡ кәсептәрен тергеҙеү Вәзәм шәле халыҡ клубы, сирле кейеҙ түңәрәктәре эшләп килә. Бына ошондай башланғыстың башында һәр саҡ иң алдынғыларҙан булып ауылдағы бар мәҙәни тормошто күңелле һәм фәһемле сараларҙа үткәреүсе Гөлназ Ғәмир ҡыҙы тора. Айыҡ ауыл район конкурсында ҡатнашыу тәҡдиме менән ауылдаштарына мөрәжәғәт иткәндән һуң йыйылыш үткәрелә. Был тәҡдимде ауыл ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы һәм Ағинәйҙәр клубы хуплап күтәреп ала. Йыйындан бәйгелә ҡатнашып, еңеп сығырға тейешбеҙ тигән дәртле һәм яуаплылыҡ менән ҡайта Вәзәмдәр. Республикала ғына түгел, Рәсәйҙә лә Вәзәм шәлдәре халыҡ клубының ижади эштәре күптән инде киң танылыу яулаған. Республикала беренселәрҙән булып Бәләкәй Арыҫланғол ауылында 2013 йылда Вәзәм шәле халыҡ оҫталары клубы барлыҡҡа килә. Тәүҙә улар үҙҙәренең һуҡма шәлдәре менән 2015 йылда Салауат йыйынында ҡатнаша. Артабан Сыуаш Республикаһының баш ҡалаһы Чебоксарҙа кәсепселәр форумында, Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург ҡалаларындағы һабантойҙарҙа, республика шәл фестивалдәрендә даими ҡатнашып, үҙҙәренә лә, шәлдәренә лә бынамы тигән реклама яһай. Бөгөн Вәзәм оҫталарының шәлдәре һәр ерҙә ҙур ихтыяж менән файҙаланыла. Шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәлем түңәрәк түгел, шәлем түңәрәк түгел. Эннә гидрәк, эннә гидрәк, эннә имдә, эннә гидрәк, эннә гидрәк, эннә им, эннә гидрәк, эннә гидрәк, эннә имдә, эннә гидрәк, эннә гидрәк, эннә им. Эх, матур да, йомшаҡ ҡына, беҙҙең башҡорт шәлдәре, шәлдәр кеүек матур булһын тыуған илдең хәлдәре. Бына ошондай матур һуҡма шәлдәр менән дан тотала инде беҙҙең Вәзәм ауылы. Станоктарға килгәндә, уны Рифсурин тәү башлап эшләп бирә, шәлселәрҙең эштәре шунан аңғайға китәлә. Бына 2021 йылдың декабрендә Өфөлә уҙған Башҡорт шәле республикаһы конкурсында ҡатнашып, лауреат исеме, шәлдәргә реклама ролигі күрһәтеү конкурсында 2-нсе урынды яулап ҡыуандылар. Республика телеканалында ғинуар башында бәхетнамә тура тапшырыуҙа башҡорт һуҡма шәле оҫталары менән осрашыу үтте. Көҙ республика көнөнә ауылда балаҫтар байрамы үтте. Байрамға килгәндә ҡунаҡтарҙы ҡоймаға эленгән, береһенән-береһе сағыу төҫлө балаҫтар ҡаршы алған. Уларҙың матурлығынан күҙҙәр ҡамашҡан, оҫталарының уңғанлығы хайран иткән. Балаҫтар бәйләм энәләре, ырғаҡ, сигеү алымдары менән эшләнгән ине. Конкурс шарттарына ярашлы, ауыл халҡы сәләмәт һәм айыҡ тормошто пропагандалаған төрлө эштәр, мәҙәни саралар, өмәләр үткәрҙе.
Көҙгөһөн бында ҡаҙ өмәләре гөрләп үтте. Ҡыш һуғым һуйыу эше менән ҡайнаны ауыл халҡы. Матур итеп биҙәлгән ауылда барыбыҙ ҙа көтөп алған Яңы йыл байрамын ҡаршыланы. Вәзәмдәр үҙҙәре бер әҙәмдәр тигән һүҙ йөрөй беҙҙең яҡта. Тап шулай. Мөһабәт ҙур йорттар һалалар. Ишек алды һайын трактор, машиналар. Ул ғына ла түгел, һәр бер йортта үҙенсәлекле, тынғыһыҙ ҡул оҫталары йәшәй. Кемдер станок эшләһә, ағас эше оҫталары, кемдер техника ҡороп ала үҙ ҡулы менән. Һәр кем нимә менәндер булыша, алама уйға, ғәҙәткә ваҡыттары ла юҡ. Вәзәм ауылында ауыр хәлдә булған, ярҙамға мохтаж ғаиләләр юҡ, эскелеккә бирелгәндәр ҙә юҡ тиерлек. Шунда ла эшләй торған эштәр, борсоған мәсьәләләр бар әле. Уның өҫтөндә эш алып барыла. Айыҡ ауыл конкурсының ойоштороу комитеты, депутаттар, фельдшер, ауыл активы, ауыл биләмәһе башлығы Юнусов Таһир Мөғлетдин улы менән шәхси кибеттәргә йөрөп, спиртлы исемлектәр һатырға тыйылыуына аңлатыу эше алып барып, конкурсҡа ауылдаштары менән бергә көрәшергә саҡырғандан һуң, улар ҡуш ҡуллап ризалашты. Сәләмәт тормошто үҙ итеп йәшәй вәзәмдәр. Мәҙәни усағында халҡыбыҙҙың йолаларын, ғаилә ҡиәмәттәрен һаҡлау кеүек саралар үтеп тора. Әсәйҙәр көнөнә арналған, әсәнән күргән тун бескән, ир-егеттәр өсөн уйна гармун байрамы барыһына ла хуш килде. Унан тыш ауыл халҡы спорт менән дә дуҫ. Электән саңғы спортын яратҡан ауылдаштар физкультура уҡытыусыһы Ғәлиев Фаил Фәрих улының яҡты иҫтәлегенә сәләмәтлек һуҡмағы исемле ярыш үткәрҙе. Шулай уҡ йүгереү буйынса кросс, велоуҙыш, бәләкәйҙәр өсөн төрлө уйындар, өҫтәл теннисы, шахмат, шашка буйынса ярыштар, ғаилә ялдары ойошторолоп тора. Көн дә скандинав таяғы менән дә саф һауала йөрөй ауылдаштар. Ҡышҡы оҙон төндәрҙә ҡатын-ҡыҙҙар дебет тетеү, иләү өмәләре үткәрә. Ғинуар барышында 7-нсе йыл инде яҡташыбыҙ, ауылдашыбыҙ, билдәле шәхес, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәй Федерацияһының урта профессиональ белем биреү алдынғыһы, Вәзәм ауылында тыуып үҫкән Сурин Артур Шәйхетдин улының яҡты иҫтәлегенә арналған хоккей лигаһы уҙҙы. Районда 6 команда ҡатнашты. Ә инде ир-егеттәрҙең боҙ өҫтөндә балыҡсы конкурсы байрам кимәлендә үтте. Ғәни ағай Сурин тотолған балыҡтарҙан тәмле уха һурпаһы бешерҙе. Йәш саҡтарҙы иҫләп күпер аҫтында күләгә уйыны ойошторолдо. Һәр сарала әүҙемлек күрһәткән ағайнәйҙәр һәм ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы ауыл ҡатындары йылы аш, самауырҙар бурлатып, эҫе сәй, тәмле кәстәр менән һыйлап торҙо. Ауыл хакимиәте башлығы Юнусов Таһир Мөғлетдин улы ла һәр сараны хуплап, бүләктәр менән ярҙам итеп, һәр сараның уртаһында булды. Ауыл хакимиәте кубогына ауыл биләмәһенә ҡараған ауылдарҙан килгән ирҙәр араһында хоккей уйыны уҙғарылды. Ни тиһәң дә, күңелендә рух, ҡулында көс булғандар ғына хоккей уйнайҙыр ул. Беҙҙекеләр бирешмәй, сөнки ауылда берҙәм, тырыш, матурлыҡҡа, сәләмәтлеккә ынтылған халыҡ йәшәй. Сөнки сәләмәт тында сәләмәт рух. Ә шулай ҙа ауылыбыҙҙың иң ҙур байлығы унда йәшәгән берҙәм, татыу, бер ғаилә булып йәшәгән ауыл халҡы. Бына ошондай дәртле, әүҙем һәм сәмле халыҡ республика конкурсында ҡатнашырға теләк белдергән икән, тимәк, еңеп сығырға ышанысыбыҙ бар, өмөттәребеҙ көслө, ышанысыбыҙ ҙур.